Büün bizim podkastımıza geldi benim dostum Pötr Ormancı, Çadırdan benim dostum, onun var gözäl büük aylesi. O pek ii bir usta, kapu pençere yapêr islää. Biz şindi göreriz, geler yortular, biz lääzım aklıma getirelim, ani neçin bu yortu düşünmeriz, sölä uşaklara, büün duudu Hristos. Olacek masada, olacek kopeykada, olacek bombolda, ama büün duudu Hristos. Büün duudu Hristos, dünnenin kurtarıcısı. Cendemdän bizi kurtarêr. Da. Günahlarımızı paklêêr. Verer bizä umut, sevinmelik, raatlık, uygunnuk, mir, uygunnuk getirer. Sade çaaralım onu. Şindi büün uygunnuk yok dünnedä, hererdä cenklär. Neçin yok? Zerä yok Hristos insannarın fikirlerindä. Çok insan Eni yıl için taa çok hazırlanêr. Neçin Krıçuna Kolada hazırlanmêêr. Eni yıl, Eni yıl. Tutunuz aklınızda, ani Kolada yortusu, Hristozun duuması, o Emanuil. Allah bizimnän.